Né uling di Itali. Tambahkan an Italian. Orang Itali, Italian. Orang Brasil. Brazilian. Oh, orang Bali. Balian. Jawan elang melang, banci ngomong, wak emén, mang ayah, nital mai, ni umi nyening nyeng. Oh, itu ada jelinjing ini. Ceng, neng, umi apa nih? Selingsing. Apa ya? Apa? Nyening nyeng. Gitu. Mus kang baju. Mus baju. Kang baju ya. Pak ya, lampu. Iya. Seplek. Kletek. Kok bunyin saklar cungih. Pangeran aja. Jag mula soleh-soleh. Oh, iki ibu niki. Ngap. Where is Mister Suwana? I'm looking for Mister Suwana. Ini nanti. Suwana. Su, it's mean luung. Ana ada, ada luung tapi jelek. Apa jelek nih? Hah? Jeneng nih koné. Cang ningeh orto kan di sisi. Ayo di adan. Engkén. Swan. Swan. Apa swan tuh? Angsa. Angsa tuh, dan apa angsa selem? Angsa macemplung ke got gitu. Duh, gitu. Cang awak-awak. Engkén. Cang uling dini, sing dadi, sing ngomong kangin kau aja, cang. Culi dini? Sing, maksudnya sekat dini cang berada sulinggih. Adi bisa. Ancah mara di WC sulinggih. Di WC sulinggih, cuma jelas. Cang bilang, WC sulinggih, WC umum, buka macam, kan dados, dados, mara pesu, bo, pas langsung mesem nenek. Sudah, suah. Ada di pacang gitu. Iya. Kedelun memantra di jalannya, ada gitu. Langsung ajak cang ke Bangkung Tiba. Udah. Kremasi nanti. Ci jak seken-seken ci bisa bahasa Inggris ci. You know, this ceremony held because of the tourism here. Sing mesti ngerti ya. Sing apa? Urah, Bu. Sing adi lancar gitu, Bu, ci bahasa Inggris. Melajah, nah, ci. Oke, oke carane. If you would like to speak in English, well. Oh, cara berpikir nih. Iya. Itu Betara dini, Bu, mulai beli kamus gune gune nih. Karena nih ngontrak tanah nih, ternyata bule. Mana yang ngordo nyen damuhe aja Ida Betara, Ida Betara sih bisa nyawisnya. Makanya Ida Betara kok aturan kamus bahasa Inggris. Makanya belajar bahasa Inggris dari keluarga, santai kan. Oh, uli keluarga. Sing perlu ribet-ribet, joh-joh belajar. Iya, belajar bahasa Inggris uli keluarga. Dari keluarga. Modelnya yang ngajak bapak ngomong bapak-bapak kan. Lalu tinggal tambahkan der. Modelnya? Papa, father. Oh, mama? Mother. Oh, halo gitu. Halo, tambah. Adik? Other. Ini uluk-uluk kasarnya. Sing. Yen kakak? Kader. Ada cerita partai pendukung. Yen keluarga? Kalender. Oh, tambah er, er gitu. Halo. Oh, semua, semua sing, tambah er. Sing ya semua. Ceritanya, ada yang menggunakan is dan ada yang menggunakan Oh, ada yang nganggo is. Pemain. Yang nganggo dia mari is, is gitu. Tuh, len tuh. Oh, pemain. Pemain. Pemain drum. Apa? Drummer. Tambahkan er. Oh, pemain gong. Gonger. Pemain gangsa. Gangsenger. Pemain jegog. Jegoger. Oh, pemain kecek. Kecek. Pemain tabuh watangan. Belegenjer. Ada nganggo is. Ada nganggo is. Ada. Pemain keyboard. Keyboardist. Oh, bisa, Ci. Pemain bass. Bassist. Pemain vokal. Vokalis. Sajan. Pemain gitar. Gitaris. Pemain sosial. Sosialis. Pemain sipil. Sipilis. Cicing penyakit tuh. Liu, liu ada bule dini? Bule bening ngontak 30 tahun yang ngontak. Nih, Cen. Pura nih kontraknya 30 tahun. Pura kontraknya bule. Udah, oh, ini kayang pura, kayang 1 hektar sekian tuh. Enak lu mau. Kayang pura Prajapati mau kontrak itu Betara sing bani pesu kan. Sekan bule. Masa pesu Betara di Prajapati, "Where you going?" Kita aja bule. "No, no, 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 I'm come back, I'm come back." Ngatrek. Tapi sekan tuh. Engken. Bule liu nak bule uli luar negeri kan bule. Sing konyang madan bule. Onyo tamu di luar negeri bule. Oh, yang ci sing nawang. Ya tergantung asalnya mereka dari mana. Oh, tergantung asal nih. Ya. Ya modelnya uling di Itali. Tambahkan an Italian. Orang Itali, Italian. Orang Brasil. Brazilian. Oh, orang Bali. Balian. Balian. Bali, Balinese. Oh, Balinese. Oh, uling Cina. Chinese. Wisajan. Lo. Uling di Jepang? Jepang? Japanese. Wisajan no. Halo. Uli di Bang? Bengis? Ci uling dija? Uli Jaka Tebel. Jaka Tipis. Uli di Cepaka, Cepakis gitu. Awak. Tapi luar biasa. Tapi luar biasa karya di Tabanan ini bo hebat itu. Ini kan bo karya nyidang, ini madan karya mandiri. Mandiri ya? Uling i krama untuk i krama sebagai wujud bakti kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Tidak meminta ke mana-mana, hanya dari hasil pelaba Ida Betara sudah bisa mencukupi semua. Luar biasa. Malah ngelah tabungan. Ngelah tabungan. Ngelah tabungan. Karya luar biasa. Bin 6 bulan pindah ke ngigel mai. Cekan. Nah, jeg teka kan mai. Jeg teka kan mai. Ih, Suwana angkong alih. Ya, cek mana Suwana sih, Mas? Itu pecalang ane kene ceruli di Batu Nunggul tuh. Batu Nunggul yang kene? Cara batu kene pun. Sing, tapi luar biasa aja. Tapi seken nih, nak mayadnya, nak mula kene, nak mayadnya. Engken. Ya mula yadnya, tole uli yadnya, yadnya tole tuh ibu-ibu tuh. Unyo mesar sirah nih. Oh. Ciri-ciri yadnya gede tuh. Sing, nih keletak ngencang tuh kan ibu-ibu konyang tampilannya sederhana. Iya. Wénten nganggen skincare iki. Dan ibu nganggen skincare? Dong orang ten zaman jani paling sing kurenan cangé cara kulit guling nah. Kurenan cang itu apa cuma aslinya selem badeng karena saya scroll TikTok beli skincare. Oh, beli skincare. Mereknya Lingga Yoni. Oh, Lingga Yoni, Kak Yoni. Tuh, Kak Yoni. Lingga Yoni. Beli skincare. Ada ci dagang dupo kurenan. Kuda liun skincare Kak Yoni tuh. Onyang beli yo. Serius? Bin mani semeng langsung praktek. Macelep ke kamar mandi 2 jam sing besu-besu. Di kamar mandi 2 jam? Cang udiang kadang penasaran. Intip uling song pintu, ternyata skincare mererot jemak seka besik. Pertama, facial foam. Apa tuh? Sabun muo. Pengumahan muo gitu nah. Oh, facial foam dibilas masuk toner, and then moisturizer, habis itu plester. Sing ada nganggon plester. Masuk. So manjus, macelep ke kamar. Ganti baju. Sing, mesula ben jepok ben skincare mererot. Moy. Day cream. Man cream, tooth cream. Day cream tuh artinya krim siang, pang sing kebus kena sinar matahari. Oh, day cream. Day cream. Sudah nganggon serum. Pas tebal nganggon serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil, muané putih. Asik. Baongné selem. Mua putih, baong selem. Genenen tangkil ke pura mesanggul barak. Mah. Ujan gerimis cang majeng kadiané cang ngiring rangda. Jadi bisa. Men tuh barak putih selem Tri Ratu warna. Daripada kurenan cangé. Engken. Ugané pas buda kelian ugu ibi jumah cangé ujanan. Bener. Keneh desa. Adi nah. Karena butuh ijo liwat. Masalahnya kan? Kurenan cang nyuwun keranjang misi canang misi kembang rampe mesumba. Begitu? Ujan pajeng sing abuh ngalamin kembang rampe. Warna gadang. Kayang iyo gadang liwat di jalan. Wah, Ida Betara teduh. Awak-awak sing ada kecau. Mencang nak kadang. Ora gitu. Ini apa kada merpesum menyenyet-menyenyet gitu. Ini banyak gamang di tukad deh. Saya nepuk lele kena pancing, keles bungut di duran. Kini bu potongannya. Saya kita nepuk ong semut mealam. Cing di semut meranem. Sing kita nepuk ong. Cidan bu. Semut bengong yang kita nepuk. Semut bengong. Mealam yang. Aduh. Nah, bengong. Oke. Aneh. Kalah. Semut apa kalah? Nyeng, nyeng, nyeng. Hah? Tinting, tinting. Yen bo nyongkok tinting. Nyeng, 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 nyeng. Oh, nyanyang, nyanyang. Nying, nying, panak bikul nying, nying. Apa nying, nying? Nyeng, nyeng, nyeng. Apa tuh? Nyeng, nyeng. Apa? Cicing. Orang cicing nying, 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 muji. Tadi cing ngomong kasar, berbeda. Dia menggelegar ini. Iya, iya. Lalu semua udah bedé. Ya, jangan sembarang PNA, ya. Yo. Ahnyu, ahnyu. Penyu, penyu. Sing. Oh, nganggo penyu mula. Sing. Ahnyu, ahnyu. Banyu, banyu. Aing. Alu, alu. Sing. Apa? Ahnyu. Apa tuh? Asu. Orang asu ahnyu, ahnyu. Orang nying, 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 nying. Adi nyak jahil Betara ngardi jelema kene. Adi nyak jahil ngayanang. Semut bengong. Saja melang-melang, bagi ngomong, wak men mangayah ngital mai, i umi nyening nying. Oh, itu ada jelinjing ini. Ceng, neng, umi apa nih? Selingsing. Apa ya? Apa? Nyening nying. Nah, bagi ngomong, wah, ini ngomong. Wak umi, neng, neng apa ngelah nih? Nyening nying. Nah, cempaka. Oh, nggak nyemak, oh. Ini orang cempaka. Ceng! Cempaka, Pedawa, Kelet. Nyemak, oh. Cempaka. Lo ya, nyemak, oh. Ya, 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 so, amo, amo. Apa orang? Ya, so, amo, amo. Amo, amo, amo. Ni nyeng apa? Cempaka desa Kaba-Kaba. Lo ya, amo, amo. Oh, cempaka selingsing. Ah, nyelingjing. Jelingjing selingsing. Apa nak bungut kejokan ya kan? Paksa ci nak ngoto bungut kejokan tuh. Iya, dijo jak ngigel bungut terus beli orang dan gumi nak benyah ban gitu ya. Dojo, dojo gitu. Iya. Pegawai pom bensin yang meyagan di kapal. Jo. Ajan. Uni busan tuh. Uni busan, oh, yo ngomong motor yang ngalin deh jam 9 bu medal di Betara gitu. Bener. Apa sepeda motor helm bojog. Betul. Beli lengis sing bani muka helm nih. Ada sih. Yen buka sih bojog yang kena. Bagaimana, bagaimana? Helm bojog pegawai pom bensin mau masker gitu. Mana? Nyemak lengis kene. Iya. Yo langsung di motornya. Pak. Nyih, nyih, nyih. Nyih, nyih, nyih. Apa tuh? Lengis, lengis, lengis. Cungih. Apa gitu? Pegawai pom bensin gitu masih kene yo. Unyo, unyo. Sing unyo. Sing kudo, kudo. Langsung yo mesaut. Enggak. Pung, pung, pung. Bukan amal ya? Sing, pul, pul, pul. Wah, gedog pegawai pom bensin. Enggak. Tuh, muanya. Ayo cungih pegawai bensin. Yo muka helm aja nyeh, manyo. Gitu. Melai banci memunyi ya lo. Awak ya ino ngelah ki impal cacat buka kene melangi banci memunyi. Maksudnya enggak? Nyengaan. Enggak. Nyeng melengih. Dan ini jero mangku. Ngelingsir. Melangi banci memunyi wak ati ino harus nawang ki kan makan ngeros kan makan memunyi. Cang. Ya, oh, masa enggak? Nanya lo. Melang-melang. Ijo peleh nih. Ingat, ingat raos nak lingsir mapan, oh, eman ngolek-ngolek bungut, eh. Hah? Kene raos nak lingsir, eh. Engke. Ayo, anu mayat. Hah? Eh, yo, yo, yo. Mulai manyi ngomong. Sing, ya, ya. Ya, apa mat ngolek-ngolek bungut, eh. Oh. Apa? Kene raos nak lingsir, eh. Engke. Ayo, anu mayat. Nah. Nak lingsir ijo ngenyat-nyat tuh. Sing. Sing. Mana mau? Ayo, anu mayat. Nyén nak lingsir pada di mayat. Bau nyén. Ayo, anu mayat. Ayo, kita cuma cadring sesaman tejana apan ri para jana utama juga yang arah. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Nyén mau bau. Ayo, kita cuma cadring sesaman tejana apan ri para jana utama juga yang arah. Ya, Pak Ut. Oh, patut sing oren. Sing! Pak Ut! Pak Ut. Semua omong oh, alah benar. Patut. Ya, one seven. Apa benda? Setuju. Ija tekan one seven setuju. Ya, sewanya, itu adalah bahasa Inggris one seven. Itu adalah Sing ada unduk nih, bule dini ngoyong one seven setuju. Sewanya, sing. Itu bahasa Inggris, ha? Sing tawang. Malah lebih akal, aki wakil. Nah, ki buang, nah, ki jering, lo, aki bedu. Bih, sing orang bedu kayak cungi, ci lah. Sadon, masa bahasa Inggris one seven setuju, sing awan, ya. Sing ada unduk. Bahasa Inggris aku, lo. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Ini, eh? One seven. Setuju. Oh, ulu-ulu nak cungi, cang payu. Eh, Mang. Oh. Bahasa Inggris setuju tuh agree. Oh. Sing one seven. Hah? Agree. Oh. Makanya ada persetujuan agreement. Oh. Oh. Agree. Hah? Orang, eh? Oh, ini. Eh, ugly itu jelek artinya. Hah, kalau bunyi gimana? Agree. Oh, ini. Agree. Oh, ini, oh, ini. Coba orang. Ini neng apa? Di anak itu, eh. Benar-benar, banjir. Wah, umen mangayah ngidam mai. Wah, beresem kakas kekes di kala. Weh! Eh, kekes. Pandrangan kamendak Betara tuh. Kadang ci cara, ipa ci cara Betara. Coba ada orang do cungih gitu. Ci kengke kakas kekes sama lakati. Eh, jelema kumel, ci. Bang, mati memunyi. Panjus sing buka apa-apa, nggih. Bang, mati memunyi. Eh? Udah jam 7 semang kan manus ang jam besok. Jam 3. Mujan yang. Iya. Adin cangé telu wai manjus. Anyut. Belum ada bakat itu. Ci manjus makelo masabun sing to. Melang-melangi bagi memunyi lah. Rinso anggo rinso. Yang manus, yang satuari, pangkat yang manus. Sabun yang pidan lah, sabun yang pidan. Hah? Anak-anak yang manus, sabun yang pidan, anak sabun ngit. Nyit, amun manjus sih kenyit nasi. Sing! Sabun ngit. Sabun nyit. Sing! Ah, masa sing awalnya sabun? Apa tuh sabun? Apa, nak sabun ngit tuh nak ngelah ya timpal ya. Apa? Sabun nyinyui. Sinsui. Oh, iya. Sabun nyinyui. Oh, berarti tuh ngasih manjus jani. Oh, jadi tuh. Ini saya yang berarti. Oh, pidan tuh. Pidan tuh, yang alat yang, oh, wah, anu tuh. Ya, pidan cang sing yang anggo sabun nyip. Oh. Sabun nyip mui yang. Nyip mui. Lep boy. Oh, jani mesin. Apa? Sabun paling mahal kan, anggo. Puji kuda. Aji 25.000 besik. Aji saya besik. Mahal. Apa sabun itu? Sabun Eol. Sabun tekol. Pantes kok. Sabun ane tekol aji selekali sih. Ane kenyang di 50 tuh. Sing. Sing. Tak sabun Eol. Oh, apa tekol? Sing. Sabun Eol. Dettol. Oh, 17. Setuju. Oh, sabun Dettol. Eol. Ini Bu Mang Eol, cang mau berpikir sebenarnya. Ini bekas kekes di mulut malah kaki kengken tuh. Apa ngerenang tuh? Anjing, anjing lengus. Alergi gitu. Nying, ngelak, ngelak. Jipan itu. Ampura niki sareng sami sané wénten. Timpal cang ada genit gitu, Mang. Bobor ben kompor, sing kok genit jani nu. Masa nggak? Oh, dikremasi apa mau kompor? Oh, nak timpal cang itu biasanya aneh ngorok, oh, biasanya. Aneh ngorok. Buang, buang, buang kompornya mati. Sekarang gitu. Ampura niki sareng sami. Yang ini lah ulun tiangé. Sing ruana. Jangan alih beli suana malu. Oh. Ya, jangan. Angalih suara. Sing, nah, nah, nah. Suana, suara. Suara ingat. Ampura niki sareng sami nggih. Asal ya, aku nak mepesut peluh. Wah, mek yang ini ampura. Oh, alergi ya dan itu. Aing sing. Men? Anu orang nengeng. Apa? Sak biang keringat. Sing misi sak, sing misi sak. Biang keringat. Sak biang keringat. Ya kena tuna ci sak biang nasi kena gong biang buat ci langsung. Itu biasa itu. Engké. Kan ada ukuran, Cang. Nah, kalau amat kena olahraga, oh. Oh. Olahraga, Cang. Begitu. 10, Cang. 10. Ini lah turun, Cang. Man. Oh, kan turun, Cang. Engké. Ini turun yang turun, Cang. Engké, Ci. Mu, mu. Hah? Hah? Apa? Sing. Hei. Ci. Kan amat kena olahraga, oh. Olahraga. Bangun pagi. Benar. Olahraga, Cang. Saja. 10, Cang. Man. Ini turun, Cang. Ini turun, Ci. Ini turun yang turun, Cang. Engké, Ci. Mu, mu. Oh, nyemak sambuk kon apa? Sing. Mengapa? Mu, mu tuh ada kopi dah, Ji, mu. Ada ayam gitu. Sing. Masak sih, ibu. Masak sih kawannya. Apa? Mu. Mame. Ini gimana sih? Mame. Mama. Nih, mu. Nih, mu. Ngajen. Ngaben. Sing. Mame. Mama. Nih, mu. Tuh, apa? Ngajen. Ngajen, ngajen. Om, nyak, nyu, nyi, nyu, nyi. Nganten. Yo. Udah, mama aja ibu nganten. Jadi melengah loh, tau. Hei, loh, ini mama. Apa mama? Ibu. Ibu. Nganten. Sang nak lo nganten, mama aja ibu sih mungkin nganten. Sing. Mama. Mama. Ada jaga puskesmas, jaga. Iya. Umat migrain. Bapak. Oh, mama, ibu, oh, nganten. Bapak aja ibu. Oh. Bapak aja ibu nganten. Oh. Oh, bapak maksudnya ibu. Oh. Tapi dinga-dinga memang nang nganten tuh memang perlu memang perjuangan. Bener. Harus diperjuangkan, harus tidak diperjuangkan nanti sing nganten kan. Jadi gitu. Nah, apa mau perjuangan, orang sing lah. Tapi ci bo nganten kono saja. Huh? Bukan cang masa kampanye ngirim undangan, tapi cang sing teka kamu. Ya, kan awalnya sibuk kali suara. Tapi bungut sing nyangka-nyangka, bungut sih. Oh, berarti ci sing nawang kuran ya? Ci kan nawang. Cang sing masih. Ih, bukan nganten sing kemo. Cang sing kemo modal gede. Pas kan nyelap ini sing kuat ya. Apa tuh? Muong. Hah? Muong, eh? Oh, buang nganten. Ayo, jangan kaget. Mung cang buang orang sih, Nek, nek. Oh, nih. Muong. Tung cang buang. Sing. Muong, muong, muong. Om. Bungkung. Wah. Oh, tuh bukti nganten bungkung. Ukuran nih. Nah, ci kan pengantin. Ci da pedih nah cang matakon. Cang sing kemo, Sengap sing kemo. Sing nyidang kemo. Ida dané dini apalagi pasti penasaran, Mang Éok pengantin kéngkén ja kuren. Da pedih. Amang uling tahun 95, nyemet ipal ajak kami jok kan. Ih. Uling tahun kuda? 95. Si tahun kuda lekad? 97. Lemah lengah. Nyalip bungut sih. Eh, segana, da pedih nah. Aman, aman, aman. Mang. Aja nih, bis. Bengkong mau takon besik, bis. Oh, zaman jani kok asal buat ipal polos cara kau halus bunyinya berarti oh anjir nih. Asal buat ipal nah jelek aja orang kau telepon siang atau WA saya balas berarti udah mau ngelah nih. Sing kéto takon besik kan. Takon sekan. Mang. Aman, aman. Ukuran cie patuh kéné bungutné, Mang. Ya, Bu, itu. Apa saayan bungut ni, oh, mak ambek bungut kurang yang ramai. Dia kurang yang, oh, mama, nih, ya. Aduh, semua apa ya? Sorry. Ayan kurang yang, oh, mama, sing ayan. Ayan kurang yang, oh, nak lima, lima, sing ayan. Sing ayan, tuh. Tang yang buat kurang yang, mudah bungut kurang yang, mak ambek. Mudah bungut kurang yang. Boleh, ya, Mang, Jai. Aduh, cang boleh, Ci. Mun saja di depan umum, timpal-timpal YouTuber ini. Saya paling wayah. Apa mani disiarkan langsung lantas? Saya paling wayah, nggak? Udah, ha? Dulu mangkul, nggak melungsur, tapi sing hanya, nggak? Selesai, ha? Oh, tuh mila merembet bungut nih. Boleh ci demen ci nggak masalah, kayak mangku nak mau batabit bisa. Saya mau takon besik di lantainya, Mas. Tapi kan betakon ci sing dadi hal yang sensitif. Ya, cang mau takon pang nawang, ci pang nawang, Mas. Pang nawang dadi kisi-kisi kok sing perlu keras-keras, ci mau kéngkén nyamang, oh. Matimpal menyamuk. Ci mau kéngkén ya, cang. Atau matimpal menyamuk. Gitu takon aja. Men, kena nawang. Teka-teka raman ci nyekolah ci pang bisa mapeda dengan gitu-gitu takon aja. Iya, terus anget-anget, Mang. Mau selawang apa? Ya, ya. Padahal ci pun tawang ke karakter, iya, iya, pun tawang karakter ci cek gitu-gitu takon aja. Oh, ajan. Oh, sekan, Mang. Engkén bungut kuring ci. Nyeng apa? Bener-bener, emang, emang, oh, no. Luas lutung teka bocok. Dia mau, dia mau kan bisa nyaut. Sing, jangan perlu nawang. Sama takon besik lantang sih, maksud patuh besik monto kan. Mirip. Mirip. Sing, cang membayangkan ya. Iya. Bukan ci malam pertama kéngkén ya reaksi ci. Pas malam pertama. Nah, ini jangan nganten. Petang nih. Wah. Ayo, yang ini nganten. Dengan ini istirahat, ben uang yang malam pertama. Terus sing malam pertama dan tuh Hah? Tutup kedlun ada itu. Mau kebat daun tuh, no. Oh, itu ya. Wah, yang malam pertama, jangan ajak orang. Oh. Mancang ya, oh, oh, oh. Hah? Hah? Rokok. Hah? Jangan ajak orang, jangan. Ah. Melakukan malam pertama, mancang ya, oh, oh, oh. Godoh. Sih. Oh, oh. Apa tuh? Masa kan awalnya, oh, oh. Aneh kayak gini. Nih, oh, oh. Nih, nih, oh, oh. Nih. Cing, kan? Nih, oh, oh, nah, nah, oh, oh, jangan ajak orang, jangan. Ini kan. Nyang, nyang. Anyang, anyang. Bang! Aing! Mang, nek, nek, oh, nek, oh, nek, oh, oh, nyang, nyang, orang, nyang, nyang, nyang. Oh, di kamar ada nyang, nyang. Nyang. Ah, maksud siapa? Nek, nama panggil, nyang, nyang, orang, nyang, nyang. Nyang, nyang. Yang, yang. Yang, yang. Oh, oh, gitu. Oh, Bang, oh, oh, jak kurane. Nyang, nyang. Oh, oh, nyang, nyang, orang, nyang. Oke. Nyang, nyang. Begitu. En. Apa tuh? Yén Mas Saud tuh. Liu je ngelah kosakata sulé-sulé. Yang lah apa kedek promosi. Yang lah munyi itu. Hah? Yang lah munyi Saud gitu. Murah. Ayo. Gigi kan. Yang, yang. En. Genep tuh kosakata bungut kurang si jani. Yang, yang. En. Lu ci kedek, kedek ci sesep ci bungut ci dua. Sini kalau bungutnya bawa, ayo. Lanjut, lanjut. Yang, yang. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. Apa dan pintu kono? Oh, oh. Kodo. Oh, kodo. Yang, yang. En. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. En. Jadi bangku liwat en masih. Ingat, ah. Iya. Cangkem, cangkem. Cangkem. Bungut kita. Bungut, ini naik. Sangatnya orang bungut. Cangkem. Oh. Yang, yang. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. Kalau orang jangan. Nggih. Nyohnya, nyohnya. Begitu. Mus tong baju. Mus baju. Buka baju ya. Pak ya lampu. Nggih. Seplek. Kletek. Kok bunyin saklar cungih. Saya nak jumah kan apa ya? Oh, nak jumah kan. Oh, nyang nyungih munyin. Ayo nih. Model nih. Nak lah kuluk nyungih munyin nih. Sadu kuluk cungih. Nak lah kuluk. Tang lah kuluk tampling motor benyah bungote ngongkong biasa ya. Ayo, saya, saya, saya. Ayo, saya, saya, saya. Hah? Kuluk jangan nyungih ben mesti sombong. Engké munyiné? Apa nih? Munyin kuluk. Kuluk. Sombong ya. Engké munyiné? Hah. Kuluk dekah tuh mah. Tapi itu satu. Ngalah ngomong nak alit-alit ini mekampiak melinggih. Ya, nak alit-alit. Ingat jangan ajak masa lalu. Masa lalu igen. Ah, bukan ni mana asuk jangan. Ijo. Tak ajak lah ramai jangan. Ijo masuk. Jangan bawa nih. Sing asuk jangan. Asuk oh E A. Apa? E A. E A E. Sing. Yang anu ni mana asuk jangan ajak lah ramai jangan. Asuk apa? Asuk oh E A. Oh, beban sekolah Bagus Wirata tuh E A E. Asuk oh E A. TK. Wah, asuk TK ci. Asuk oh. Ngujang ci orang ini. Lengkap tahu dengar. Mau macok yang aja no, amo ening yang aja no, aknyet yang aja no. Aknyet. Apa? Aknyet, aknyet. Apa kau? Aknyet A sampai nyet. Abjad. A sampai Z. Setiap main pelajaran ening oh. Aku mat yang ajak guru. Main oh. Ayo, sing. Eh, amu Omang Asmara Jaya. Ini macam gitu. Ini kok bobolan bungut aku. Keceplosan bungut bobol. Komang Asmara Jaya nyedep. Oh, Nanang cie. Sing Komang Asmara Jaya. Adin cie. Nyedep. Ci madan Komang Asmara Jaya. Adi doang nadan kan bungut. Cara kenyang jangan. Oke. Ini apa? Ini, ini. Mang Asmara Jaya wastan iyang liuna ngorahan bagus adira juna. Bungutné medon intara, kenyemné ngedegin basang, munyiné ngaé ingu, Mang Eo bagus. Bungut bekecot. Iya, sing eko eneng jangan apa? Bekecot. Sing eko eneng jangan. Bekecot eneng. Nah, ini eneng jangan. Rep neng kere. Nih, rep bau-bau, nih, rep eneng jangan. Ci bau-bau. Iya, apa nak cang penting gitu. Hale hema onin tarlan, hanya menganyutkan hati. Oh, ya. Awang tuh. Awang, ya. Ada cang sing ci madan Komang Asmara Jaya. Panak cang tegu begini, ah. Oh, berarti, wah, wah, enak tuh, jangan. Pal. Nah, ajak moné ning miarang ngenah. Yén mula di apal en eneng cangé, bakat di o, pes wanu a, es. Pes apa es tuh? Sing, ya, ya, kok apal en eneng cangé. Apal. Oh, oh, yén mula saat di apal en eneng cangé, bakat di o, pes wanu a, es. Tuh beli 2 juta mau beli es. Sing! Pes wanu a, es, oh, dani bakat di. Cash. Il, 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 il. Oh, cash itu cicil. Sing, il, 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 il. Oh, deal. Ya, il, il, il. Nyoh, nyi. Hah? Apa orang, Ci? Il, il. Noh, nyi. Oh. Oke. Oh, oh, oke, ya. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Oke, nyanyi. Ah, em ya? Ah, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Jani. Jani, Bu. Apa? Nyanyi, nyanyi. Oke, nyanyi. Apa? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi lah, nyanyi laguné Komang Asmara Jaya. Apa ya, apa benar? Ayo, ayo. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Sang! Nyanyi. Janji. Ya. Nyanyi. Nyos. Oh. Onyo cungih benci dah. Hale hema onin alan kenyame nganyutkan hati. Halo, tuh 2 juta. 2 juta man pejan. Ale sema dong. Tumben nepuk nak cungih kedék. Biasa kan? Gitu. Nya, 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 nya. Salah, salah, salah. Benar tuh. Salah, salah, salah. Adi pelih. Ale hema onin alan. Ale sema dong. Salah, salah, salah. Benar tuh. Salah, salah. salah. Bener, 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 bener. Alisé medem. Salah, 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 salah. Alisé maonin aran. Cang bisa. Alisé maonin aran. Alisé maonin ayam. Harus cungih magending. Marilah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Wong orang itu. Ini, Mas. Ada lepas. Hembus. Badan ambilin pikiran harus diheningkan. Kita mulai satu, dua, tiga. Beli sengit yang sirep. Ya. Jalan imah belalang. Woi. Itu belalang. Belalang kékék. Belalang. Begitu, jani tugas raga nak semengan nih. Oh. Bu jero mangku, bu liwat-liwat, ada artinya tuh. Ada, ada. Bu kenjel ngantosang ci ajak telu. Nyanan paling beli suano alihnya. Itu susah ya. Tapi bungut sisa biang keringat. Biang keringat. Jadi tugas raga tangkil indane Gusti Patih. Nah. Tiba-tiba bin ajak dua tu dijelaskan. Sama anjing. Ci dadi apa, Bin? Mau tangkil Gusti Patih, nah, tak dadi patih. Makanya, awalnya Gusti Patih. Bisa dadi patih. Patih. Hah? Patih. Iya. Ini, oleh awalnya Patih. Hah? Itu apa pasti? Sing Patih oleh. Apa dah? Patih, Patih. Ning, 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 ning. Patih. Oh, ya. Bukan bisa di patih. Mesti bisa oyongang ibu nih. Nak waduh patih. Uling tem. Patih tatkala bangun tanah nawane. Terus, terus.